بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اختص قوما لمحبته وأقام قوما لخدمته. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Adapun sebelum kita membaca manaqib wali-waliullah, sebagaimana disebutkan di dalam kitab Manaqib Syekh Muhammad Saman Al-Madani radhiyallahu an, bahwasanya hendaklah terlebih dahulu kita meyakinkan bahwasanya wali yang kita hauli atau yang kita baca manaqibnya adalah benar-benar seorang waliullah. Dan lagi terlebih dahulu hendaklah kita berhusnuzon dengan seorang siapa pun daripada golongan umatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supaya apa? Karena berbaik sangka atau husnuzon itu banyak paidahnya. Terlebih lagi kita bersangka baik kepada seorang solih atau para aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya mendapatkan keberkahan dan imdad atau madad pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, modal pertama adalah keyakinan. Jangan ada sedikit kita merasa ragu-ragu dengan kewalian seorang wali tadi, apakah lagi beliau adalah tetesnya darah daripada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, di antara wali-waliullah yang ada di Banjarmasin, yang ada hari ini kita hauli beliau, yaitu adalah Al-Habib Hamid bin Abbas Bahasyim atau Datu Basirih. Alhamdulillah, pada hari ini kita sama-sama mengambil barkah sedikit daripada manaqib beliau. Mudah-mudahan dengan berkat kita membaca manaqib seorang waliullah, mudah-mudahan kita dituruni Allah Subhanahu wa Ta'ala akan banyak daripada barakah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesuai hadis Nabi, "Inda dzikril auliya tanzilur rahmat." Pada ketika dibaca manaqib wali-wali Allah, maka di situ akan diturunkan beberapa rahmat. Artinya ketenangan dan kenyamanan. Mudah-mudahan kita dengan berkat kita membaca manaqib sidin, mahauli wali-wali Allah, mudahan kita pun dikumpulakan bersama golongan para aulia-aulia Allah. Amin ya rabbal alamin. Di kalangan umat Islam, khususnya di suku Banjar, Kalimantan Selatan, Habib Hamid bin Abbas Bahasyim dikenal dengan sebutan Habib Basirih. Beliau merupakan salah satu zuriat daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam dan seorang waliullah yang majdzub hingga masyhur. Nah, ini jadi perbedaan wali masyhur dengan majdzub, ya. Jangan salah menyambat pian lah. Jangan majnub. Majdzub, jazaba, orang ini ditarik Allah. Nah, ini beda, makanya kalakuannya nang kaya kakanakan, ya kan? Karena akal basyariah sidin diangkat Allah Ta'ala. Sang Habib ini hidup di era kolonial Belanda dan berlanjut pada masa kependudukan Jepang di Banjarmasin. Dari manaqib Habib Basirih yang dikenal dengan seorang majdzub yakni diangkat Allah Ta'ala akal basyariah, akal kemanusiaan diganti dengan akal rabbaniyah atau akal ketuhanan, bahasa yang beliau ucapkan di luar akal orang awam. Bahkan semasa hidupnya Habib Basirih sering mengucapkan bahasa isyarat yang sebagian kalangan yang paham dengan bahasanya. Jadi nang kawa mampaham tu urang alim haja. Ya kah? Timba jukung jar sidin. Timba jukung. Sakalinya isuk harinya kapal tinggalam, ya kah? Nah, itu tuh. Jadi bahasa urang majzub tu kita kada kawa dimangarti, sama nang kita di anu tuh, kaitu jua sidin semalam. Kapal di sini kalutuk, kalutuk nang sebelum banjir, ingat lah pian, di Martapura wadah Wali Muin. Kalutuk, kalutuk di sini. Jadi urang bingung apa ada tinggi, sakalinya pacangan apa? Pacangan banjir. Han, ada bahasa mereka. Nang kada kawa kita mampaham, nang paham tu bubuhan urang sidin jua. Ya kah? Nang mangarti tu buhan wali jua, ada kita ni wawalaan. Jadi kada mangarti bahasa urang. Jadi kada kawa kita, ya kah, mampaham. Nah, urangnya haja nang paham ngini. Dari nasab atau silsilah Habib Basirih secara lengkap adalah Habib Hamid bin Abbas bin Abdullah bin Husin bin Awad bin Umar bin Ahmad bin Syekh bin Ahmad bin Abdullah bin Aqil bin Alwi bin Muhammad bin Hashim bin Abdullah bin Ahmad bin Alwi bin Ahmad Al-Faqih bin Abdurrahman bin Alwi bin Alwi Ummul Faqih bin Muhammad Syihab Mirbat, Sohib Mirbat. Jadi ini beliau termasuk, apa ngarannya, anggah sidin, ya kah, padatuan sidin di Hadramaut. Beliau keturunan dengan Sunan Ampel, seketurunan dengan Sunan Ampel, ya kah. Nah, jadi beliau ini bertemu dengan Sunan Ampel itu di, apa ngarannya, di padatuan sidin, yaitu Al Habib Muhammad Sohib Mirbat, Al Habib Alwi bin Muhammad Sohib Mirbat, anu nang di mana, di Hadramaut, ya kah. Dari segi usia, Sunan Ampel lebih tua dan lebih sepuh daripada Habib Basirih yang hidup di masa yang lebih muda. Habib Basirih hidup di zaman penjajahan Belanda dan penduduk Jepang. Sunan Ampel hidup sekitar 400 tahun sebelum. Jadi tadahulu tu lah Sunan Ampel, tapi sama aja kita silsilahnya tadi. Sebelum mencapai kubah Habib Basirih, beberapa ratus meter sebelumnya terdapat pula makam ibunda Habib Basirih, yakni Syarifah Sya'nah. Makam, ya kah? Ini makanya sebelum makam daripada Habib Basirih. Jadi ada di situ, ya kah lah. Ini lamunnya bagus tuh singgahan pang dulu. Ka kuitan sidin, ya kah lah. Dan adalah Habib Abbas dikenal sebagai saudagar kaya raya. Jadi abah sidin ini adalah seorang pedagang. Jadi Habib Hamid bin Abbas bin Habib Abbas. Nah, sebagai seorang yang kaya raya dan mempunyai kapal dagang. Jadi ada beisian kapal dagang, ya kan. Karena bahari itu pedagang tuh pakai kapal bahari, kadada pang kayak kita mobil gini, ya lah. Beliau juga disebut-sebut mempunyai tanah yang cukup luas di wilayah Basirih di samping di Sungai Baru. Habib Basirih pernah berkhalwat beberapa tahun di dalam sebuah rumah atau gubuk kecil tak jauh dari makamnya sekarang. Jadi di situ ada sidin, tempat sidin mano berkhalwat ngarannya. Jadi artinya khalwat itu saurangan, kada bakawan, saurangan, saurangan tadi pang. Jadi nang dimakan tuh paling pisang nah, bukanya pisang, ya kah, anu sahurnya pisang, banyu apa secangkir halus. Itu jar guru bahari, arwah Guru Saman Mulia tah. Ha, ada nang sebulan, ya kah, maamalakan. Kita nih pisang dimakan, ya kah, manakah sudah raum nih. Nah, pisang dimakan. Nya itu pang tadi cukup kita nih kada dikahandaki, lalu kada kawa. Nah, tapi alhamdulillah ada pang ngarannya cinta lawan wali tah. Alhamdulillah. Nah, itulah nang kita harap, artinya syafaat orang wali-wali tadi. Walaupun kita kada sama gawian sidin nih, ya kah? Wa illam ya'mal bi amaluhu, sekalipun kita kada sama gawian lawan sidin. Pada zaman Jepang, Habib Basri keluar dari khalwatnya. Sejumlah kelakuan beliau yang sulit dipahami sebagai pekerjaan kewalian beliau menyelamatkan orang lain. Suatu hari beliau dengan menggunakan gayung, Habib Basri memindahkan air dari satu tempat ke tempat lain. Iyo, lawan gayung, ya kah? Anu, pokoknya sidin ka sungai, jadi kan itu hal ehwal nang kada kawa dipahami. Nah, bahari pian ada anak almarhum daripada Kiai Abdus Syukur nang bakubah di samping daripada anu Tuan Guru Kiai Haji Anang Sya'rani Arif, nah, Kampung Malayu. Nah, sidin ada isi anak, anak sidin ni majdzub, ya kah? Jadi ujar anu lah, ujar ni lah, jar guru jua, kenapa jadi anak sidin itu majdzub? Di antaranya karena abahnya ini maamaliyahkan zikir, ya kah? Jadi zikir sidin kuat banar sampai menjadi darah daging, maka lahirlah anak sidin orang nang majdzub. Waktu itu di Kampung Malayu, sebelum terjadi kebakaran, anak sidin ini, karena rumah sidin di Kampung Malayu, Guru Abdus Syukur itu, ya kan, di Tanjung Rima ada jua rumah dinas. Lalu anak sidin ini mandi, kapanasan mandi tarus banyalam. Ya kan, rupanya kada pangarti jua bubuhan urang ni lah. Ih, sakali isuk harinya terjadi kebakaran di Kampung Malayu. Nah, ini kan biasa kan sidin mandi, biasa ini kada barandam ja sidin. Barandam, ya kah? Kapanasan, ih, sakalinya. Nah, ini bahasa nang kada kawa kita mengerti, kecuali orang nang mengerti tadi. Ya lah. Nah, lalu ini banyu jar sidin di apa? Ditimba sidin. Nah, itu tadi antara apa? Di antara apa ngarannya, keanehan sidin tuh. Nah, lalu beberapa pria dari atas perahu melintas di depan batang Habib Basri. Lalu bingung ada Habib nih lah, kena pakai gayung ya kah? Timba sidin kibuk pulang, coba di batang banyu. Kan aneh kalu lah, aneh. Nang kaya kisah jua, kisahnya judulnya Man Jadda Wajada. Nah, ini seorang pemuda anu susah. Waktu itu sayembara, apa ngarannya, raja, siapa nang kawa mancariakan mutiara boleh mangawini anakku, ujar si raja tadi. Walhasil si pemuda ngini jua, ya kah, kasihan, handak jangan handak manjujur saurang ja ngalih. Nah, lalu beinisiatif, ujarnya, barang siapa bersungguh-sungguh, niscaya dapat. Ini kalimahnya. Walhasil tulak ai ka sungai. Sungai nih. Laut nih kita. Mambawa napa? Kami manyambat, nah, kalau orang kampung di wadah kami tu tangguk. Atau jar orang Martapura sarakaian. Nya kan belubang-lubang tu lah. Tangguk ngarannya. Nah, lalu guguran kana banyunya. Si laki-laki ngini mandangar pabilanya dapat mutiara, dapat kawin lawan siapa? Si putri. Nah, ya kah, walhasilnya bersusah payah, tapi manangguknya lawan apa? Manimba banyu lawan sarakaian, tabuang ai pulang banyunya tadi. Lalu iwak-iwak nang di bawah laut ni bingung. Apa garang di atas nih, ujar buhannya manakuni katua nih. Apa garang nih, katua kada turun nih. Ya kan? Iih. Napa garang? Nah, lalu ditakuni ai. Ujarnya bubuhan iwak-iwak ni lamunnya pacangan dikaringaki sidin ni bahaya, kita pacangan matian kena. Takuni ai, apa garang hal pian, kahandak pian, hajat pian? Ujarnya si laki-laki tini, ini aku ni handak maminang si putri ngini, anak raja. Cuman syaratnya harus mendapatkan apa? Mutiara nang ada di dasar laut sini. Ya kan, pikirakan dia kan aneh kalo lah, kawa gerang mengaringi banyu. Tu kisah laki-laki aja supaya nang di bawah laut ini menolongi inya. Walhasil ujar buhan iwak nih aja, kena kami mancariakan di dasar laut. Nah, walhasil, karena apa? Karena man jadda wajada, siapa bersungguh-sungguh dapatlah ia. Walhasil dapat mutiara tadi. Ringkas cerita, kawinlah si laki-laki tadi lawan si anak putri. Habis kisahnya. Itu tuh ya kan, wallahu a'lam ya. Nah, ini hal ehwal sidin. Jadi urang nang lalu bakolotok ini ada daripada golongan ya kita anak muda juga bingung napa jadi Habib nih pina kaya itu. Nah, ya kah? Kena dikaringi sidin ya kah? Di apa, diambil sidin, dicipok sidin pang. Hanya kita tuh pasti pang, pasti di hati kita napa sidin tuh anehnya. Kan memang aneh. Lain daripada napa orang nang orang biasa nih. Pakai cibuk halus ya kah? Handak mangaringi laut kah sidin, nah, ya kah? Lalu kemudian padahal perbuatan sidin itu adalah cara Habib menyelamatkan kapal penumpang yang nyaris karam di laut. Nah, itu tuh. Jaka kada sidin artinya kan anu banyu ini kan masuk ke dalam apa kapal. Jadi ditimba sidin badahulu. Tapi di mana? Di pinggir sungai itu jua ditimba sidin. Urang kada mengerti pang ya kalo lah. Padahal nang ditimba sidin itu napa? Nang di dalam napa? Nang di dalam kapal. Ya kada mengerti. Jadi kita nih mun kada mengerti bediam aja ya kalo lah. Jangan dikarasi. Bujuran nah. Sakit kapala kita. Mun kada mengerti tuh betakunakan, betakun napa ngini guru, ya kah? Jangan ya kah? Pinanya tuh jangan pinanya. Takuni bujur-bujur ya kah? Jangan pinanya-pinanya. Jadi harus apa ngarannya? Harus supaya ujar bahasa halabiunya tuh supaya masalah tuh clear. Tahu lah clear? Lain sampo lain. Artinya selesai. Ih, ini kada diranayakan, dijawab saurangan lalu bingung aja ya kah? Dan beberapa pria dari atas perahu melintas di depan batang Habib Basirih. Mereka mengolok-olok Habib ketika beliau sedang mandi di atas batang. Gerak-gerik Habib Basirih yang ganjil menyulut mereka mengeluarkan ucapan yang kurang pantas. Tiba-tiba perahu mereka menabrak tebing sisi sungai dan kandas. Itulah ceritanya. Seorang pedagang ikan berperahu menolak panggilan singgah Habib Basirih. Jadi ini ada liwat perahu, nya badagang iwak, ya kah? Ujar Habib, singgah nyawa, tapi nya kada hakun. Ya kah? Lalu ada lagi pedagang nang lain bapikir, anu kada mungkin mah Habib nih, anu ada nang kada hakun tadi, kada mungkin Habib nih nukari apa, manukari iwak unda, ujar di dalam hati nih sangka jahat badahulu. Makanya tadi awalnya adalah nang utamanya dulu jangan sampai sangka jahat lawan para aulia. Nah, akibatnya selama satu hari penuh tak satu pun barang jualan pedagang ikan tersebut laku terjual. Ah, kada payu nyawa katulahan. Kaya Habib ini baduit kada jua apa. Ya, ya kan. Nah, hati-hati ya kalo lah. Kada payu seharian. Heeh. Selama satu hari tidak laku dagangannya, ujar sidin. Nah, sementara pedagang lainnya yang menghampiri panggilan Habib Basirih berkayuh menuju rumah Habib lebih cepat sebab dagangannya hari itu habis terjual. Ini lamunnya Habib bakiau ya kalo lah, nah, ja langsung ja, jangan pina apa ngarannya, jangan pina kulir ya kah. Kalau ada zuriat Nabi ya kalo lah, atau kita bahadam di situ, pabilanya ada sidin mangiau ya kah, anu artinya capati ja mintu, jangan baindah ya kah. Berdasarkan riwayat, Habib Basirih mempunyai empat orang anak ya kah, Terdiri dari tiga putri dan satu putra. Dari satu putra beliau yang bernama Habib Hasan Bahashim menurunkan satu anak laki-laki bernama Habib Idrus Bahashim dan beberapa anak perempuan termasuk Syarifah Khadijah Bahashim atau yang disebut Ibu Dijah orang nyambat lah. Sedangkan Habib Idrus satu-satunya cucu laki-laki Habib Basirih kemudian menikah dua kali dan dianugerahi seorang anak. Dari istri pertama yakni Syarifah Ruqayyah Barakbah, Habib Idrus memiliki putri bernama Syarifah Fizriyah Maryam. Ini berdiam di Banjarbaru sidin. Dan Habib Fitri Hamid nang rancak di kubah, Habib Fitri ngarannya. Dan Habib Fathur Rahman nang berumah di higa tuh. Tuh Habib Fathur orang nyambatnya kah. Sedangkan dari istri kedua Syarifah Hani Bil Faqih didapat tiga keturunan yakni Habib Ali Bahashim, beliau berdiam di Jakarta. Syarifah Zuraida Bahashim di Banjar dan Habib Fuad Bahashim Banjarmasin. Leluhur Bahashim di Banjar adalah Habib Awad bin Umar, sedangkan Habib Awad bin Umar adalah keturunan ke-32 daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu di antara karamat dan keistimewaan sidin, ya kah. Nah, ada lagi di antaranya cerita guru kita bahwasanya ada seorang, apa namanya, hanyar kawin. Ini seorang pasangan suami istri nang hanyar kawin, ya kah. Jadi bailang kan bahari tu bakolotok, anu, bakapal, bajukung, ya kah. Jadi ujar Habib, anu, apa jar Habib bahasa sini, bamalam pun, bamalam pun sidin. Nah, jadi nang pangantin nih mun bamalam di sini, ujar nang laki, kita kada kawa baapa-apa. Pangantin hanyar. Ya kah? Walhasil bulikan pas habarnya tinggalam, ya. Kasian banar, ya kah? Hantak guru bakisah tinggalam kelotoknya, ya kah? Anu, apa ngarannya? Anu, ya, kelotok jua lah, ya lah, nah, bahari tah. Nah, ini bahasa orang nih, pabila jadi sidin, jangan, jangan tak. Maasi ja. Nah, itu di antara karamat dan, apa, manakib sidin yang singkat aja lah. Kemudian lagi kita mengambil barakah daripada manakib seorang waliullah jua, yaitu Kiai Haji Anang Sya'rani Arif. Beliau lahir di Kampung Malayu, Martapura tahun 1914 Hijriah, wafat tanggal 17 Juni 1969, umur sidin adalah sekitar 55 tahun. Adalah seorang ulama besar dari Martapura. Ia adalah pengasuh dan pimpinan Madrasah Darussalam Martapura dan juga guru dari ulama karismatik, yaitu guru daripada almarhum guru kita. Nah, ini beliau adalah dikenal dengan muhaddisin Banjar. Jadi waktu itu sidin, napa ngaran, menuntut ilmu ke Makkah dengan almarhum guru Syarwani Amdan Bangil. Jadi nang badua ini digelar dengan dua mutiara Banjar. Ini atas asuhan daripada paman beliau, yaitu guru daripada Kiai Haji Muhammad Kasyiful Anwar, pendiri Darussalam jua. Beliau adalah seorang, apa namanya, ulama karismatik dan beliau hafal beberapa hadis-hadis sehingga digelar dengan muhaddisin. Dan sekitar tahun 1350 Hijriah, beliau bersama sang sepupu menunaikan ibadah haji sekaligus berguru kepada ulama besar di sana, diantarkan sendiri oleh paman beliau, Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Kasyful Anwar. Dan di antara guru-guru beliau di Makkah adalah Sayyid Amin Qutbi, Syekh Umar Hamdan, Syekh Ali bin Abdullah Al-Banjari, Syekh Bakri Syata, Syekh Muhammad Ali bin Husain Al-Maliki, dan Syekh Ahyad Al-Bogori. Dari didikan para guru beliau ini akhirnya menjadi beliau sebagai ulama ahli tafsir dan ahli hadis. Beliau juga merupakan salah satu khalifah dari Syekh Umar Hamdan karena beliau tidak sekadar berguru, tapi beliau juga berkhadam dengan Syekh Umar Hamdan. Jadi lamunnya orang tuh menuntut ilmu itu dapat barakah ilmu ngarannya. Nah, lamun orangnya itu belajar lawan berkhadam pulang, nah ini dapat kaduduanya, dapat berkah ilmu dan berkat napa khadam tadi, menjadi khadamnya wali tadi. Jadi barakah lawan keistimewaan lain diberikan Allah dengan sebab inya belajar dan menjadi khadam tadi. Arti jadi khadam situ adalah yaitu manggenii atau bahasanya itu apa keperluan sidin gitu nah. Jaka guru tuh apa maanuakan sandal sidin itu tuh bahari tuh kami bahari beparabut ya kah, kakawanan katuju banar maambil barakah mang tadi. Jadi anu baduduhuluan gitu, sandal guru tuh baduduhuluan, jaka sidin apa ngarannya handak turun tuh sudah pada-padanya mamalingakan sandal guru tuh sudah. Ini kada, sandal guru dicuntan ya. Sandal guru dipakuinya. Tajungkang gurunya ya kan, apa bapaku. Nah, itu tuh baparabut. Sudahnya mun banyu guru nih bilang kada habis lagi, bilang baparabut pang tadi. Maambil barakah ngarannya gitu tadi. Balum lagi guru artinya ya anu napa ngarannya sidin balum sebelum datang tuh sudah napa sudah simpun di kalas, sudah dudukan sudah siap nah sidin. Jadi masuk lagi sidin. Ya, tinggal membaca kitabnya lagi. Kada nang di luar ya kan baranaian napa-ngapakah. Nah, ada tuh. Jadi bahari dasar anu apa ngarannya dasar hormat lawan paguruan tuh nah. Barakahnya lah jua kita apa ngarannya menghormat tadi. Beliau juga dikenal sebagai ulama pendidik yang tak terkenal lemah meskipun sakit, dan pemecah masalah walaupun masalah itu sangat sulit, dan pencinta ilmu yang tak henti-hentinya menuntut ilmu sekaligus mengajarkan dan mengamalkannya. Jadi sidin ini banyak nyaka ditakuni nyaka orang, tapi sidin menjawabnya dengan didasarkan di dalam kitab. Jadi kada jawaban otak tuh kada. Misalnya kada kawa jua menjawab ya kalau jangan supan ya kan, ini kada anu indah disambat apa ngarannya, indah disambat kada anu kada alim lo baida mulai anu bainisiatif seorang bapikir jawabannya kacam ini. Nah, jangan, jangan ya kah? Karena ujarnya ya Sayyidina Umar nih apa ngarannya anu bahasanya kada tahu itu separuh daripada ilmu. Kita ditakuni lalu kita wallahu alam nah aku kada tahu ya kah. Nah, itu separuh ilmu sudah. Artinya tetap baik kada apa-apa jua lamun kita kada apa-apa lamunnya tak salah menjawab bahaya ngini. Ya kasihan orang nah atau mintu nyawa batakun lawan guru si anu ja itu bidangnya sidin nah kan nyaman kada lah. Kaya kita misalnya lah kaya ulun nih kan bacakan apa ngarannya bacakan kitab ini aja misalnya lo pian misalnya model ada nang kaya model bahasanya tuh model kaya di parang maya orang nah jangan lawan ulun jangan. Lamunnya handak kena ulun maunjukakan nah gurunya di sini nya spesial inya kaya dokter jua. Dokter tuh spesialisnya ada spesial mata, spesial napa ngarannya telinga, THT ya kah, nama lain-lain ini masing-masing. Jangan ya kah semua anak dirangkum ya kah, yang batakun apa aja wah ya kah. Nah, ada nang karasukan misalnya lo macam ya kah napa bacaannya lo bingung aja ya kah lah. Simbur aja nang kawalan banyu, simburan banyu baginya ai. Kawan karasukan disimburan banyu ya kah basah banar ai. Jangan disimbur ya kah lah. Nah, ya kah. Ya sesuai ya kah. Jadi di Martapura itu jadi ada ulama nang pintar ada kah waktu sekolah itu memang artinya ada dilihat daripada kemampuannya nang ini nang di apa ngarannya nang dikirim ke sana. Ya kah? Ini kada nang disekolahakan ke pasantren tu nang kada payu lagi di lain. Apa kada payu lagi? Kah, apa nih SMA kada nang hakunnya orang gurunya kada mau. Ini pacangan bincul. Ya. Jadi jar nang apa nang abahnya anu jauh manyai kita ke pasantren di situ biar di situ gurunya mau kan ya kah. Kasihan tuan gurunya. Tuan, ya jar ulun tadi, sandal gurunya harum. Cuntaninya bisa bacucuntan pang di asrama. Han, napa? Coba nang dikirim ka urang nang artinya nang pesantren tu nang di kita dasarnya nang pintar-pintar. Ya kan, nang ada nang dasar bujurnya kawa ngitu, ngintu nang panarus. Ini nang bibia, ya Allah, nang nganga-nganga dilajari han. Ujar guru, sayaqulu supaha. Sayaqulu sutaha. Nah, jar guru nyawa ni maulu-ulu unda kah? Sayaqulu supaha fa. Alih banar dia jadi fa nih seikung nih. Ya kah, jar guru kita bahari bakisah lah. Sayaqulu supaha. Ujar nang murid, sayaqulu sutaha. Nah, nyawa mahuhulut unda lah. Nda tarus tarang ja kita nah. Ampihan ja. Nyawa ni mun sutaha tu mintuha unda. Bu Sutaha ngaran sidin nya kah. Kasian. Ampang babal nya kah, nang itu nang dijulung nih. Nang bakas ngintu, nang dasar ulun dasar bujur kada bagayaan. Dasar nang disurung ka situ banyak nang jar guru kami bahari buaya darat. Buhan nang jikit buhan sakakawanan wahini nang paget-paget disurung ka pesantren apa ada. Kasian tuan gurunya kada mayu bodriknya minum sakit kapala tarus. Ya, coba nang pintar-pintar ya kalau nang disurung ni kan nyaman kalau tu lah. Ini kada uma, ya Allah kasian ya kah. Nah ini ya kah. Yang mudah-mudahan ada barokahnya kita barataan ya lah dengan berkat Habib Hamid bin Abbas Bahasyim, dengan berkat Kiai Haji Anang Sya'rani Arif, mudah-mudahan kita barataan dapat barokah sidin dan dapat napa ngarannya kita takumpul lawan sidin ya kah di dalam zumrah golongan sidin. Amin ya rabbal alamin. Ampun maaf, minta halal, minta ridho. Al-Fatihah. A'udzubillah الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة وحسن الخاتمة وحسن الخاتمة. يا محول الحول والأحوال، حول أحوالنا والمسلمين إلى أحسن حال، وانفعنا ببركاتهم، وانفعنا من نفحاتهم، وانفعنا من خصوصيتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة، ويجعلنا من حزبهم، ويرزقنا محبتهم، ويتوفنا على ملتهم، ويحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بحياة العلماء، وأمتنا بموت الشهداء، واحشرنا في زمرة الأنبياء والأولياء والعلماء والصالحين، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج. يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج. يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج. اكتب اللهم السلامة والصحة والعافية علينا ولمن حضرنا ولمن غاب عنا ولعبيدك الحجاج والغزاة والزوار والمسافرين والمقيمين في برك وبحرك وجوك من المؤمنين، وقنا وإياهم شر الظالمين والباغين والحاسدين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى مقاصدنا واغفر لنا مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم. فرج على المسلمين يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.